Bueno, esto es lo que se ve. El cielo va cambiando, ¿vale? Y sale de ahí. Y bueno, pues al peque le gusta mucho. Y este es el mando, que no se ve muy bien, pero bueno, luego lo explico. Vale. Tiene un defecto. Si le aumento, le bajo la velocidad, suena, mirad. Esto es la velocidad. Aquí se para, no suena. Y mirad. Y la velocidad es esta. Si subo un poco más. Y ahí deja de sonar. Antes aquí no sonaba, o sea que algo tiene. Eso es lo que no me gusta. Luego las opciones, pues bueno. Tienes para quitar una parte de luz, que sería las estrellitas, se puede volver a poner. ¿Qué sería eso? Lo verde, se quita, ¿lo ves? Eso son las estrellitas. Para quitar total, solamente ver las estrellitas. Que también tienes un canto. Y luego pues aquí pues dices que un color solo, otro, tienes modos. Bueno, luego tiene el sonido. ¿Qué sonido blanco? Puedes ir cambiando melodía. Y bueno, pues ya te digo yo que al peque le gusta mucho. Con el sonido no se nota tanto el ruido ese que hay de efecto. Pero si no quieres poner sonido, te lo comes. Si a este botón y se va a escuchar el sonido ese. Bueno, por lo demás ya te digo que está bien.